Udah lu jangan ikut-ikutan lu ngeledek. Eh, jangan salah. Motor dia lagi di steam. Di steam sama debt collector. Lu jangan pada ngeledek gua lu. Songong banget lu. Ntar lihat ya, gua beli motor baru. Udah dikasih DP sama Bang Wadid. Lu lihat motor gua ntar keren. Lu baru nyaho lu ntar lu. Bang Entut, Udah lu jangan ikut-ikutan lu ngeledek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Entut bisa anterin aja dong. Iya, maaf ya Neng ya, tadi lagi marah-marah gitu. Bukannya marah sama Neng Fitri. Oh iya, Lagi belajar acting. Iya. Mau casting di Multivision, mau jadi artis gitu. Fitri mau berangkat kursus tapi motornya ada gak nih? Motornya, Dipinjam sama debt collector. Wah, waduh. Masa, Bang? Iya Neng, lagi dipinjem, kasihan debt collectornya tuh lagi nggak punya duit. Jadinya sama Entut kasih pinjem aja. Ntar dibalikin lagi, ntar dibalikin lagi. Iya baik ya. Ya udah kalau gitu mau diantar pan ya? Iya, tapi gak ada motornya gimana? Gendong aja, digendong, ayo. Astagfirullahaladzim, Bang Entut, kita kan bukan murim, Bang. Nggak boleh digendong-gendong. Ya udah dah kalau gitu. Bang Tut muhrimin sekarang ibu gimana? Sah. Kagak jadi deh, Bang. Assalamualaikum. Bang, anterin ya. Oh, ayo. Terus, jangan cemburu ya. Dah. Kalau kagak ada motor kagak bisa bekutik dah. Si Fitri dianterin sama knalpot bajai lagi.